Andiamo. Voi dovete essere più vicini a noi, eh. Non ho capito! Dai, ragazzi, dai, dai. Sì. Massimo, rallenta, Massimo, rallenta! Massimo, Alex, rallenta! Alberto! Dai! Oh, che belli che siete! Pasa instante. Michael, Vicky, tirasi, pasa instante. Mi no poso mia girarme así tanto che sta gente drio. Ancora un po', eco, dai, dai. Attenzione. Informazione, Francesco. E cosa è passato solo? Chiedete, vi sarà dato, bussate, vi sarà